Nensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria ne Jumatatu ye rituko ria emerongo ebere ri'omotienyi oye gokane, omwaka we chibibere emerongo ebere na etano nomo, egetone gie chinsa ikomi igoro igoro, bire egeteseni kiao kia bene gi'ensoko tiga ekemanyererio ring'a nigo togotamba goika ase emesa y'amang'ana amayia, korende ase enchera ere oy'obweng'e erieta nkorokwa Daniel omwaga yare motwe, ngati yari nkwarengeretie omorogoba obono iga. Bono abasae baria babwate ebiegwa ao ao nigo banyeboria eserekari kobasiira erio goikerania ebiegwa biabo buna enchera eyemo y'okwegendereria na kwerusanania korwa ase obotumiki bw'amariogo y'ogotindia. Egati yabo nigo nonya nigo baboria abaibori babo kobasiira erio babe koba bagoikerania ebiegwa ebi biabo babwate. Mpango ambayo ni ya kukuza talanta kwa sababu wanayuthi wakati ambapo wamekaa bila kufanya jambo lolote huwa wanaingia katika utumizi wa madawa ya kulevya, wanaingia katika ukunywaji wa pombe, wanaenda wana, wa, wa, wanaingia katika vikundi ambazo hazifai. Na sasa tunashukuru sana kwa sababu kwa usaidizi ambao tumesaidiwa. Tukikunja kutafuta vipaji vya hawa vijana wetu ndio uh, tuweze kuwasaidia watoke kwa hizi madawa za kulevya na waache kujidhalau ya kwamba hawana kazi. Unajua hata kipaji inaweza kusaidia. As a dancer kitu imenisaidia hapa, at least I'm able to, to show up my talent but kuna wazazi wengine wamenyima watoto wao ruhusa juu ya, ya talent yao. Please, any mzazi mwenye ako huko nje, tafadhali pia mtoto wako ruhusa ashowcase talent yake. Some challenges sisi wenye sisi dancers tuko nayo, some of us are young, tuko shule, tunahitaji scholarship, we need some uniforms. Mtu atuchukue tu like atu, atutengeneze vizuri kama dancers na atusupport. To try and nurture the talents because some of us after we are done with our college education we, we are not able to secure some jobs so most of them went to, into drugs and others are just idling. We would request if they support talent it would it will be able it will be easy to nurture us and avoid those goons and other bad behavior. Na togosika motwe omwancho omoiroria, bono nigo eserekari yachakire omoroberio bw'ogosemia abasae chinchera chiobwenderete kwegerera ase ebiina biria bibwateranetie. Gokwana korwa chinsemo chia Nakuru ase achakie egetuo ki'ogosomia richiiko omonene bwe richiiko ime ense ya Kenya Mosubati Dorcas Oduor nigo aenekirie buna ekio negetambo kero kerabakonye abasibwa abange konyora oboene bwabo. Now, the establishment of this legal aid center within Nakuru Maximum Prison ensures that inmates are able to access legal advice, pursue appeals where merited, seek review of their cases, and engage in meaningful, meaningfully with the justice system. It is a recognition that justice must follow every citizen wherever they may be. This program is aimed at ensuring that all Kenyans, particularly the poor, vulnerable, and marginalized, can access legal assistance, thereby giving life to the constitutional promise that justice shall not be denied on account of poverty or social disadvantage. In recent months, we have made deliberate and determined strides to bridge the gap in access to justice. We face a number of challenges, key amongst them being congestion in our penal institutions. We are glad that the discourse today will provide tangible solutions towards access to justice, which will translate in significant congestion. Na togotigana naye tosike motu tosoe ase amang'ana egesiasa mwanche omoireria bono nigo abarai b'ekiama gia ODM besokirie na goteba buna nigo bagochia kogenderera kogesiira ekiama ekio gia ODM goika omoerio. Gokwana korwa ime y'omochie o Nairobi ase baikerana ebikaro bia ODM Youth League Omwaziri Hassan Joho nigo aenekirie ng'a ekiama ekio nigo kegochia gotenenia abarwaneri b'ebirogo ao ao ase chingongo chionsi chi'ense ya Kenya, bosio obochori obonene bore motwe omwaka bwe chibibere 2052. Party leader, deputy party leaders, wenyekiti, mimi niko na furaha sana kufika Nairobi, na niseme namna hii, watu wanafaa wajue hii chama ya ODM. ODM. Hii chama ya nini? ODM ni chama kubwa ya kitaifa, na nataka niwaulize wana Nairobi, wana Nairobi, ni nani mwenye chama cha ODM? Ni nani mwenye chama cha ODM? Ni nyinyi eh? Ni nyinyi ndio wenye ODM? Nataka niwaambie mimi niko hapa ni mtoto wa chama cha ODM. Nimezaliwa katika chama cha ODM, nimekulia katika chama cha ODM, nimesimama katika chama cha ODM, nitaendelea kusimama na chama cha ODM, na kama ni mbaya, na kama ni mbaya, na kama ni noma, na kama ni noma, mimi nasikia watu wanaongea hapa wanasema oh, tuachiwe ama tuachie mtu kiti. Hii Nairobi, mimi ninavyoijua hii Nairobi, kama Nairobi kweli ni watoto wa Raila Amolo Odinga, nataka munihakikishie kwamba ikifika uchaguzi unaokuja wa 2027 governor ODM, senator ODM, women rep ODM, MCS ODM, wabunge, si namna hiyo? Si namna hiyo? Ile hakikisho nitawapatia hapa, hata Mombasa, Kilifi, Tana River na kwengineo, tutaleta wajumbe, magavana na maseneta wa chama cha ODM. Si namna hiyo? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Na alafu iko mtu amesema hapa, sisi ma experts ambao tu wa serikali tusaidie chama. Nataka nimwambie tutakufa na hii chama kwa hali na mali tutakufa na hii chama kwa hali. Wakija tutakuja, wakileta tutaleta, wakitoa do tutatoa do. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Monchomoriria omorai bw'ekiama gia DCP Geoffrey Rigathi Gachagua nigo aboririe gose nigo aborire abarwaneri b'ebirogo ao ao b'ekiama ekio korwa ime y'ekaunti ya Kiambu kobeka omokia na kobaruasia abisi abarai baria basinyirwe emeremo baetwe n'abananchi. Gachagua nonya nigo nigo abere koba gakorokia oboba bwaye bogotumeka endege ekero agokora emesangererekano y'egesiasa ime y'ense ya Kenya ase keria ng'a nigo amakweri aye arabere ang'e mono. Hii wasaliti yote mtawafukuza, mtafukuza hii wasaliti. Hii watu wameaibisha Kiambu na wameaibisha watu ya Kiambu. Nyinyi ma MCA 60 wards, nendeni mchukue hizo viti, mtachukua. Work hard, there is no shortcut to hard work. Nyinyi wabunge mko hapa sabini, hizo viti 12 muende mchukue. Si mimi nafanya, I work hard. Mimi silali. I am a man on a mission. Nikilala siku mbili Kasongo atarudi atusumbue. Mimi sipati usingizi, nalala nimefunga jicho moja, ingine nimefungua. So I want hard work in Kiambu. I want you people to work hard. And you cannot get leadership when you are at home. You must work for it. You must go round Kiambu and talk to voters nicely and softly with respect. I want you to work hard. I want you to be part of the next administration. Please put in hard work. There is no shortcut to hard work. And that is why your leader Riggy G works hard. Nataka sasa nikimbie Ukambani ninyoroshe siku mbili. Si ndio? Si niende kwa makuzo? Mumenituma kwa makuzo. Nikimaliza hapo nitokee Pwani. Tuko na makuzo wetu wanaitwa Mijikenda. Ning'ang'ane hapo siku ingine tatu. Alafu nirudi. Nikitembea nirudi mlimani. Kwa sababu unajua ono cũrũ kĩhĩa wega nĩ ũkirugaga ndũkagĩa kĩ. Wale wanauliza kwa nini narudi mlimani, that is a Kikuyu saying. Unaenda unaru ona ũkiumagara rĩ to nginya ũkĩinũke. So acha niende Ukambani nikoroge kidogo pwani, nirudi mlimani nikoroge koroge kidogo pahali mtaniita, nitoke hapo niende Loitoktok nikoroge kidogo Kajiado namna hiyo, then then nikimbie London kidogo. Sasa London siwezi enda na gari, sasa nitaenda tu. Mungu atatuchunga. Hapa tunaenda na gari, hatuendi na mambo ya helicopter. Hapa tukiingia helicopter hii mtu atatuleta chini. Si ndio? Mimi nikiingia helicopter sikasonga atanileta chini. Alafu tutaumia kama jamii. Siwezi ingia helicopter mimi. Mimi naenda chini kama nyoka. Neguo. Geoffrey Rigathi Gachagua omwanchi omoreri agoteba ng'a ere tatagete gotumeka ndege, tatagete gotara ase ebara buna eng'iti, timeti neng'iti rirubi gose neng'iti eria ere enyaronyansi. Togosika motwe gokwana ekero ekio omokonyi bw'ekiama ekio gia DCP Cleopas Malala nigo aenekirie buna amatuko amakere motwe Ngochia are gosokia egetabu ase erieta Who Killed Amolo? Koreng'ana na Malala, omonene bw'abawaziri Musalia Mudavadi nigo abonete komanyia abakenya obuene igoro y'ogosira kwa Raila Amolo Odinga ekiagera nere ochiete korotota omobere o Raila Odinga korwa ense eria ya India magega y'ogosira kwaye. Party leader umeuliza, na mimi ningependa kusema kwamba hii maneno umeuliza juu ya Raila Odinga, mimi naandika kitabu inaitwa Who Killed Amolo. Mimi nitakuwa naandika hiyo kitabu, na leo vile umeongea nita change plot kidogo, wewe paka niweke wewe character. Kutakuwa na mtu hapa anaitwa Rigiji, the truthful man. Nataka Wakenya paka waambiwe ni lazima tujue ni nini iliua mzee Raila Odinga, na vile unasema kwamba Raila alikuwa kule India, hiyo kitabu inaangalia haswa kama ile jeneza ambayo ilikuja airport JKIA kama ilikuwa na mwili ya Raila. Tungependa kuuliza Musalia Mudavadi ambaye yeye ndo alikuwa leader of the delegation ya kuenda kuleta Raila kule India, kama alifungua jeneza, tulikutuma ulete Raila, ulifungua uko, hakikisha Raila alikuwa ndani, sababu tunaambiwa Musalia Mudavadi alifika kule, wamefunika jeneza ya Raila, wakamwambia Raila ako ndani na wakarudi ndani. Wewe Musalia, we are demanding for answers. Hawezi kuwa umetoka hapa na delegation, Kenya nzima imekutuma uende ulete mwili ya kiongozi wetu Raila, unafika huko hata uoni mwili yenyewe. Ulikuwa umeenda kuleta nini? Tunataka tujue kama hiyo jeneza ilikuja pale JKIA ilikuwa empty. Kwa sababu gani mliruhusu confusion? Watu wakaenda wakakalia mpaka juu ya jeneza. That confusion was intentional so that tusiview mwili ya Raila pale airport. So Rigiji, ume raise very pertinent issues. Na togotigana nayio gese ase omwanchi omoreria bono, nigo omorai bw'ense William Ruto aikire ime y'omochie o Rome, ense ya Italy, ase abekire riuga ri'amasikani ri'okomoinyora omwanajeshi oyomo oyio osiretwe obogima bwaye engaki y'esegi ya World War ime y'ensemo eria ya Piazza Vienna, Rome, ense ya Italy. Tiango torarora chibicha chi'omorai bw'ense kagoika ensemo eyio na kobeka riuga ase enchera ya bene. Nigo chiaturokire chidakika ikomi na isano mwanche omoeria igoro ye chinsa ikomi chia bono marogoba nabwe nao ngosaba kobutorera amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e korende ensa eyemo nonyore amang'ana amayia ase enchera ere y'oboika buna boigo chinsito chia botuko nere Clinton Ondigi ase rituko ria rero ochi gotwara omogeni ore oyobene ase estudio gochakera ense eye chia botuko tomase komocha konyora ogeti omogeni oyo gochi gocha ase estudio rituko ria rero oche komanya ning'o gose Okare gocha ase estudio omorogoba orero. Nigo nkorokwa Daniel Omwaga, Kelly Mogoyi, Felistus Kabendi amo na Brian Achaka bonsi baenge emega y'emenyoncho korende ng'a chibicha amo namariogi agoikeire ase enchera ere ey'oboikeranu naende tware omorogoba osesenirie.